بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Вас бечедав вугонани яги эмен бечедав вугонани, гъосда нафакъа кьезе тӀалъулеб букӀиналъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гъой гъаравашалъул бетӀеранасе бегьуларин абун, магьари горелдалъун рос гъолъул мискинхьани гъолъул ригьин биххизе. Гьединго гъов гъаравашалъул бетӀеранасе гьечӀин абун, жинца гъой жиндир гъараваш гъолъул ригьин биххиялдаса нахъе чӀвазе рос гъоб магьари гореб цогидаб жоялдалъун мискинхьананани. Гьединго гьелдалъунги гъосие ихтияр гьечӀин абун, жинца гъолъул ригьин биххизе рос мискинав вукӀиналда разияй гъой гъараваш йигонани яги гъой балугъалде яхунги гӀакъилайги гьечӀонанани. Гьелъие баянги нехеца ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалдасан кьуна. Гьединго нехеца цӀалана, гъой гъаравашалъул бетӀеранас жиндирго лагъасе росасе кьунанани, гъо лагъ хъулухъ гьабизеги тӀамунанани, гъо лагъ мискинав вугин абун, я гъов гъаравашалъул бетӀеранасе, я гъой гъаравашалъе ригьин биххизе бегьуларин абун, щайгурелъул гъолъиеги гъо лагъасеги кьезе кколел расходал гъой гъаравашалъулги гъо лагъасулги бетӀеран досда букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана, чӀужуялъ росасе жиндасан кеп босизе рес кьелалда цебе рос тӀагӀанани рикӀкӀаде ун, цинги гӀалимзабазул каламалъул загьиралъ тӀоритӀел гьабулеб жо бугин абун, гъолъие ригьин биххизе бегьуларин абун. Амма имам Маликил мазгьаб бугин абун нехеца цӀалана, жинда Аллагь гурхӀаясул, гъой жиндир рос рикӀкӀаде арав, жиндасан нафакъа тӀалаб гьабизеги гӀузрулъарав, гьев чиясулгун ригьин биххизе гъой чӀужуялъ бегьиялъулъ батӀалъи гьечӀин абунин абун, рес кьурай чӀужу йикӀа гъой яги кьечӀей чӀужу йикӀа гъой, гъолъие гъов рос тӀагӀун гъосдаса нафакъа тӀалаб гьабизе цӀараб заман, ай моцӀ гӀиналда аскӀоб, имам Маликида аскӀоб, гьеб мехалъ гъолъие моцӀун хадусан ригьин биххизе бегьулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: يجب على موسر ذكر أو أنثى ولو بكسب يليق به. ТӀобазаби бугила гьаб, тӀадаб бугила бечедав чиясда, гьев бечедав чи эмен вукӀа яги вас вукӀа. Бечедав вас ватанани гьесда тӀадаб букӀунела нафакъаялъе гӀолеб гӀансеб къадар нехеца гьабсагӀат жиб цӀализе бугеб инсуе кьезе. Гьанже эмен бечедав ватанани гъосда тӀадаб букӀуна жиндир васасе нафакъаялъе гӀолеб гӀансеб къадар жиб кьезе. Бечедав чи гьев вукӀайила бихьинчи, ай яс вукӀа, вас вукӀа, батӀалъи гьечӀила. Бечедав вас вугонаниги, яс йигонаниги, яги гъо эмен, яги эбел йигонани, гьезда тӀадаб букӀунила жодор лъимал мискинал ругонани гъозие нафакъа кьезе. Гъов бечедав чи эмен вукӀа гъов яги вас вукӀа гъов, гъов бечелъи букӀайила жинда рекъараб хӀалтӀизе хӀалкӀоялдалъун, хӀалтӀизе хӀалкӀоялдалъун бечедав вугонани, бихьинчи вукӀа гъов яги чӀужугӀадан йикӀа, гьезда тӀалъула жодор лъималазе яги лъимал гъол ругонани жодор эбел-инсуе нафакъа кьезе тӀадаб букӀунила. Щиб жоялдалъун гъозие нафакъа кьезе тӀадаб букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: بما فضل عن قوته وقوت ممونه يومه وليلته، وإن لم يفضل عن دينه كفاية نفقة وكسوة مع أدم ودواء. Гьеб жоялдалъун жив бечелъананани, гъов вас вукӀа гъов, яги яс йикӀа гъов бечедав чи, яги эмен, яги эбел йикӀа гъов бечедав чи, гьеб жоялдалъун жив бечелъананани, жинца бетӀербахъи гьабулеб жоялдаса, ай жинде хӀажалъулеб жоялдаса, Чара гьечӀого рукъ букӀа гъоб, ретӀунеб жо букӀа гъоб, босен букӀа гъоб, каки чуризе хин букӀа гъоб. Гьел гьелдаса тӀокӀлъараб, нахъе хутӀараб жоялдалъун гъос нафакъа кьезе тӀадаб букӀуна бечедав чияс. Гьединго гъос нафакъа кьезе кколев чиясе бетӀербахъи гьабулеб жоялдаса, гьелдасаги нахъе хутӀараб тӀокӀлъараб жоялдалъун. Мисалалъе босун, асул чӀужу, чӀужуялъе ккурав хъулухъчи, гъосиеги нафакъа кьезе кколеб гьедал, гьезиеги кьун тӀокӀлъараб букӀине кколела гъоб. Гьединан тӀокӀлъараб жоялдалъун бечедав вугонани вас яги яс, яги эмен, яги эбел, гьеб мехалъ гъоз нафакъа кьезе тӀадаб букӀунила, щал бечедал ругел хал гьабун. Гъоб жинца нафакъа кьезе кколел чагӀазеги кьун, гъоб нафакъа кьолеб къоялъги кьолеб сордоялъги гъоб тӀокӀлъун букӀине ккола. Гъос кьезе кколеб налъиялдаса тӀокӀлъун гьечӀонанигицин гъов бечедав вугонани, гъос кьезе ккола нафакъа тӀадаб букӀун. Щиб нафакъа кьезе кколеб? Щиб жо кьезе кколеб? ГӀолеб гӀансеб нафакъа кьезе тӀадаб букӀунила гъов бечедав вас вукӀа гъов яги яс йикӀа, яги лъимал мискинал рукӀун гъол эбел яги эмен бечедал рукӀун гьез кьезе тӀадаб букӀунила. Гьединго гӀолеб гӀансеб къадар ретӀелалъулги кьезе тӀадаб букӀуна. Гьединго данде жогун цадахъ, гьединго даругун цадахъ. Гьеб даруги кьезе тӀадаб букӀунила لأصل وإن علا ذكر أو أنثى وفرع وإن نزلا كذلك إن لم يملكها. Лъие гъо бечедав чияс гъоб нехеца бицараб гӀолеб гӀансеб нафакъаялъул къадарги, ретӀелалъулги, данде жогун цадахъ, гьединго даругун цадахъ гъоб кьезе кколеб? Аслуялъе кьезе кколел, аслу щив, эменги эбелги. Гьезие кьезе кколела, кигӀан гъол тӀадегӀанал ругонан, инсул эмен вукӀа гъов, гьединан гъол кигӀан тӀадегӀанал ругонанигицин, вас бечедав вугонани яги яс йигонани, гьез кьезе кколела жодор аслабазе гъоб нафакъаги, гъоб ретӀелги данде жогун цадахъ кванажоялда, гьединго даруги цадахъ гьеб кьезе кколила. Гьединго аслабазда тӀадаб бугила эмен яги эбел бечедал ругонани, лъимал мискинал рукӀун, гъоз жодор лъималазе кигӀан гӀодорегӀанал ругонаниги гьединго, ай, яс йикӀа гъой тӀинчӀ яги вас вукӀа, гьезие кьезе кколела гъоб гӀолеб гӀансеб нафакъаялда гьез бетӀергьанлъи гьабичӀонанани. وإن اختلفا دينا لا إن كان أحدهما حربيا أو مرتدا. Гъол эменги васги мисалалъе босун. Эмен батӀияб диналда вуго, вас батӀияб диналда вуго. Гьединан диналъул рахъалъан батӀа-батӀа ругонанигицин, эмен яги вас мискинав вугонани, бечедасда тӀадаб букӀунила гъосие нафакъа кьезе. Диналъул рахъалъан батӀиял гъол ругонанигицин, цояв бусурман вуго, цояв кафурав вуго. Гъодинан дин батӀа-батӀа ругонанигицин, нафакъа кьезе тӀадаб букӀунила бечедав чияс мискинасе, бечедав чи эмен ватанани васасе, вас бечедав ватанани инсуе. Нехеца абухъего, батӀалъи гьечӀо гъол бихьинчи вукӀа гъов бечедав чи яги чӀужугӀадан йикӀа, мискинав гъов вас вукӀа яги яс йикӀа, батӀалъи гьечӀо. ГӀаксалдагиха. Амма гъозул кӀиязего цоял, гъол данде рагъулел кафурал ругонани, яги исламги босун хадув куфруялде арал ругонани, гьеб мехалъ нафакъа кьезе тӀадаб букӀунарила. قال شيخنا في شرح الإرشاد: ولئن كان زانيا محصنا أو تاركا للصلاة، خلافا لما قاله في شرح المنهاج. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, Иршад абулеб тӀехьалъул шархӀалда жаниб. Гьединго нафакъа кьезе тӀадаб букӀунарила, мисалалъе босун, вас вуго чӀимихъ речӀчӀун чӀвазе бегьулеб куцалда зина абурав чи, жиндир шурутӀалгун цадахъ, ай чӀужу ячана магьари бегьулеб куцалдаги лъун, шартӀал тӀорезарун, гьединго жинца доб жо цебесеб рахъалда лъугьинги абурав вуго гъо чӀужуялъул гъодинаб бегьулеб куцалда магьариги лъун, живцинги лагълъунги гьечӀев, балугъалда вахарав гӀакъилавги вукӀун вугеб хӀалалъ гьединан чӀужу ячарав чияс зина абунани, гъов чӀимихъ речӀчӀун чӀвала. Гьединан чӀимихъ речӀчӀун чӀвазе бегьулев вугонани гъов, гьесие нафакъа кьезе тӀадаб букӀунарила. Гъо эмен бечедав вугонани инсуца мисалалъе босун, яги гъо зина абурав чи чӀимихъ речӀчӀун чӀвазе бегьулеб куцалда эмен вугонани, вас бечедав вукӀун гъос васас гъосие кьезе тӀадаб гьечӀила. Гьединго гъоб нафакъа кьезе тӀадаб гьечӀила как толев чи гъов вугонани. Амма Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абураб жоялъул гӀаксалдайила, Мингьаж абураб тӀехьалъул шархӀалда жаниб. Гъос гъоба бегьизабун бугила гъодинан как тарав чиясе нафакъа кьезе. Гьединго гъов исламги босун куфруялде вуссарав, гьединго гъов зина гьабурав чиясеги нафакъа кьезе кколин абунила гъоб Мингьаж абулеб тӀехьалъул шархӀалда жаниб Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. ولا إن بلغ فرع وترك كسبا لائقا. Гьединго гъов вас мисалалъе босун, жив балугъалде вахананни, гъосда рекъараб хӀалалаб хӀалтӀиги бугонани, гъоб хӀалтӀи гьабичӀогун толев вугонани гъов, инсуца гъосие нафакъа кьезе тӀадаб гьечӀила. ولا أثر لقدرة أم أو بنت على النكاح، لكن تسقط نفقتها بالعقد. Гьанже асар гьечӀела, зарал гьабуларила, эбелалда яги ясалда хӀал кӀолеб бугонани росасе ине. Гьелъ зарал гьабуларила, ай гьезие гъоб нафакъа кьезе тӀадаб букӀиналъулъ, ясалда яги эбелалда росасе ине хӀал кӀолеб бугин абун, гьелъ зарал гьабуларила. Киниги гъоб магьари лъеялдалъун, ай эбел росасе ана, магьари лъуна, яги яс росасе ана, магьари лъуна, гьеле гьелдалъун тӀаса кколила гъозие кьезе кколеб нафакъа. Эбелалъе кьезе кколеб батанани, эбелалъе кьезе кколеб нафакъа, ясалъе кьезе кколеб батанани, ясалъе кьезе кколеб нафакъа. وفيه نظر لأن نفقتها على الزوج إنما تجب بالتمكين كما مر، وإن كان الزوج معسرا ما لم تفسخ. Гьанже гъодинан магьари лъеялдалъун нафакъа тӀаса кколеб букӀиналъулъ гӀалимзабазул бахӀс бугила. Мисалалъе босун, дир эбелалъе кьезе кколеб нафакъа тӀаса кколеб букӀиналъулъ гъой росасе анин абун, магьари лъунин абун, гьелъулъ бахӀс бугила гӀалимзабазул. Яги гъой дир яс росасе анин абун, дидаса, дица гъолъие кьезе кколеб нафакъа тӀаса кколин абиялъулъ гӀалимзабазул бахӀс бугила. Щегорехи, гъолъие кьезе кколеб нафакъа гъолъул росасда тӀадаб букӀунила кида, нехеца абухъего, гъолъ гъо росасе жиндасан кеп босизе рес кьеялдалъунги, гьединго гъосие бокьараб бакӀалда жий ячине ине рес кьеялдалъунги нехеца цебе бицухъего. Гьелъул бахӀс бугила гӀалимзабаз. Гъов рос мискинав вугонанигицин гъолъ ригьин биххичӀебгӀан заманаялъ, ай, эбелалъе кьезе кколеб нафакъа васасдаса тӀаса кколела, гьединго ясалъе кьезе кколеб нафакъа тӀаса кколела инсудаса, гъов росасе анахъа гъой магьариги лъун, гъов рос мискинав вугонанигицин гъолъ гъосулгун мискинав вугин абун ригьин биххичӀебгӀан заманаялъ, биххананани гъой яс йикӀа, гъой эбел йикӀа, гъоб нафакъа кьеялъе рекъарай йикӀунин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца нехеда тӀадар ругел хӀакъал тӀуразе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.